Bonjour, amis internautes, bienvenue à la conférence de presse de Plateforme Citoyen, Ma Insolite, Krishna Sahu. Nou pou abord isi dan sa konferans de press la, le thème central de notre intervention, c'est l'environnement et c'est aussi la Facebook ke Madam Joanna Bérenger, Junior Minister, tousel, inn fer enn bilan de son aksion de minis de l'Environnement. Donk, nou met tou sa an valer e nou pou koz laktialite politik ki domine par kasir ou pa kasir, ou fos kasir, vre kasir, pou ke ena kasir. E biensir, nou pou komant enn tipe eski ena demision ou pa demision de Sam Lauthan, ok? De sa agency la, nou tou kone li pou bizin ale, me aparaman, inn fer enn fos deklarasion de demision kan li ankor la mem. Donk, nou pou koz lor sa bann problem, nou pou elarzi bann problematik nominasion ki ena e ki bann nominasion pe fer e ki bann konsekans sa bann nominasion la e ki bizin fer. Sa, se mo kamarad Solid ki pou al lor la. Donk, les nou koumans lor laktialite politik, setadir kasir, pa kasir, etsetera. Donk, nou note ki finn ena enn rankont Komite Santral MMM Ambroise, lariv Ambroise Rose-Hill, e swit a sa, Ajay Ganesh inn fer enn deklarasion ki zot tou pe al dan Konsey de Minis, san vreman dir ki bann problem inn ena, eski inn aplatir bann makadam ou kwa ke se swa. E nou finn ena konferans de press, nou finn ena rankont Premie Minis e so vis-Premie Minis ou minis par interim, Paul Bérenger, la osi nanye pa'nn transpire. E donk, nou pe dir se enn aksion, se enn pozisionnman de fasad. Sa zafer la inn fini kase, e li'nn kase, mo kamarad pou explike, li'nn kase otomatikman sa. Dan sa lalians la mem, lefe ki finn ena enn lalians, ki pa vreman enn lalians, ki dan so rasinn, dan so ADN, ti fini ena enn kasir. Donk, kamarad pou explike enn tipe de ki sort lalians nou pe koze, ki bann formil ki ena dan sa bann lalians, sa bann formil ki deza existe, savedir, twa to gagn trwa lanbasad, mwa mo gagn de lanbasad, twa to gagn sa, twa to gagn sa. Se bann formil ki deza existe, ki met lor latab, e inn signe, se tou. Pa'nn vreman ena enn, seki nou apel enn vre lalians e enn vre gouvernman ki pe travay ansam. Kamarad Solid pou koz lor la, mo les li devlop sa. Bon. Bonzour bann internaut ki pe swiv nou. E, bon, nou trouve ki enn lalians ti fer an 2024, 2024, 2023, MMM, Travayis, avek bann lezot, bann ti parti. Me bon, kan nou fer sa lalians la, mo panse ti bizin ena enn negosiasion ant zot. Kisannla, konbien minis pou gagne, pos minis pou gagne, kisannla, konbien lanbasad pou gagne, konbien nominasion pou gagne, sesi, sela. Ok. La, eleksion inn vini, bann la finn gagn eleksion 60-0. E ki nou trouve nou? Nou trouve ki bann la ti dir enn alians di sanzman. Me ki nou konstate? Nou konstate ki sa fason ki bann la pe nom zot bann dimoun dan bann institision, pena sanzman. Bon, nou finn dir dan lepase, ena ankor dimoun finn dir dan lepase, be, li bon ki nou remind bann dimoun, nou rapel bann dimoun, kan bann dimoun finn bliye, e se gran tan pou rapel bann dimoun ki fer, parski akoz nou tande ki ena enn bizbiz ant Travayis ek MMM. Setadir, mo anvi fer rerapel sitwayin, lepep, ki nominasion de bann pos kle, li vinn parey kouma ansien rezim. Setadir, kan bann la pe dir enn alians di sanzman, setadir lalians di sanzman, li selman lor papie, li. Me an vre dir, pena okenn alians di sanzman. Dan lapratik, pena okenn alians di sanzman. Savedir, ena enn alians, li baze parey kouma sak gouvernman ki vini. Aster, pou enn pei, li kapav fer meyer score, e ena enn meyer prodiktivite, ena enn meyer zestion. Nou bizin pran bann dimoun meyer. Alor, isi ki bann la pe fer, zot pe pran, zot pe swazir bann dimoun, lezot, sakenn ena so dimoun, sakenn ena so dimoun, MMM pe swazir so dimoun pou mete, isi Travayis pe swazir so dimoun pou mete. Pa fini la. Aster lor MMM, bann dimoun ki pe mete, zot mete ki dimoun ki kapav inn kontribie, ki dimoun ki donn zot koudme. Aster zot gete la, la osi, zot pli restrin sa swa la, zot gete ki kas li ete, ki kominote li ete. Me nou trouve, ena bann nominasion ki ti fer, Labank Moris, tou bann nominasion ki fer la, bann pe tonbe enn par enn la. Zot bizin le pake ale, ki fer, parski bann move nominasion inn fer, kot zot pa pe perform, e pe paret ki sa bann dimoun ki nome la, e ki paret sa bann dimoun la, zot pa integ. Integ, integrite, pena integrite. La, tou dernierman, bann la pe demann latet Sam Loughton la. Me mwa, mo pou dir de Sam Loughton, mwa, mo dir de Sam Loughton li pou bizin ale osi, parski mo'nn fer enn kalkil pou li. Misie Sam Loughton, alor, ziska ler zordi, National Agency for Drug Control inn fini depans 2.7 milion, 2 milion, 2 milion 700 mil. Fini depanse la. Setadir, so CEO finn gagn 2 milion 200 mil, e chairperson, setadir Misie Sam Loughton, finn gagn 520 mil ziska prezan la. E travay pa'nn demare, tou problem ladrog, li statu quo, li parey. Setadir, nou pe depans kas pou nanye. Nou pe depans kas pou nanye, 2 milion 700 mil fini ale ziska me 2025, ziska oktob 2025. Dan 5 mwa, nou fini depans 2 milion 700 mil pou nanye. Alor, nou, nou pe dir, sa lalians la, zot nominasion, se bann nominasion bankal ki zot pe fer alatet de bann institision ki li pa pe fonksione, sakenn pe ris so kote, MMM pe met so dimoun, Travayis pe met so dimoun, e kot ena enn mekontantman, e vwala kot nou finn arive. E nou bien trouve yer ki ti ena enn reynion ant sa de parti la. Vreman, kouma mo kamarad finn pe dir, bann la pe dir tou korek, tou korek la. Eski ou panse tou korek? Mo met enn question mark. Mo pa trouv tou korek. Zot pe fer enn fasad ki tou korek. Anverite, tou pa korek, sakenn pe ris so kote. E setadir, dan sa lalians la, finn fini trouv enn fraktir. E to ou tar, nou pe forecast dan 2026, apre le fet de mars separatis, kapav sa lalians la li eklate. E vwala, mo gete si mo kamarad. Bon, nou, wi, nou, seki nou pe dir, nou, isi, Platform Sitwayen, nou pe dir, nou pa kapav repar bann nouvo kiksoz avek bann vie reset. Sa se bann vie reset, bann lalians kot sakenn ena bann formil matematik ki existe depi tre lontan, ki mem formil, twa to gagn 10, mwa mo gagn 15, et cetera. Se exakteman seki dan lalians ki ti ena 2014 avek ML e tou sa bann zistwar la. Sa se premie pwin. Deziem pwin, kan zot swa, deza la, sa rasinn la, li pa bon, hein? Sa rasinn la, deza, li si, ou sir ki ou pe al mision katastrof. Li mekanik, sa. Alor, get enn kout. Alor, kan ena enn pos disponib, ou pa swazir parmi sa pool, sa lalians la, ou pa swazir meyer dimoun. Ou swazir dapre seki ou pe remet, ou pe remet, sipa tel minister, tel zafer, ou swazir, ou met ou dimoun. Savedir ou swazir dan ou pool MMM, ou swazir dan ou pool Travayis, kouma mo kamarad inn bien explike, dan sa pool Travayis la, lerla ou swazir dan pool kas, kan ou sorti dan kas, ou swazir pool kisannla inn kontribie, kan ou swazir kisannla inn kontribie, eski li mo tifi, eski li mo garson, eski li mo papa, eski li mo mama, eski tousala, ena bann, seki nou apele fami tou kour. Zot nom dan bann dimoun dan enn pool, setadir zot fami, zot pros, ou dan zot fami politik. Zot pran Sam Loughton ki zame inn fer kiksoz de extraordiner, me parski li dan MMM, me parski li dan sa pool la, bizin met li, parski li mizilman, parski sesi, parski sela. Me se sir ki nou pa pou al okenn par, e se sir ki sa bann problem la pa'nn aplanir, sa bann makadam la pa'nn anvizaze. Zot pa'nn note ki se sa bann makadam la ki pe amenn zot dan enn presipis, ebe zot pe kontign dan presipis la, nou, nou dir pena bare. 2026, sa pou eklate. Pena bare sa. Se lamekanik. Sa n'a rien à voir avec l'émotion. Sa n'a rien à voir si pa zot kontan zot kamarad. Sa n'a rien à voir si pa zot kapav siport zot kamarad, si pa zot ena mem karakter, si pa ki kwa ke se swa. Li mekanik, li parey kouma enn bis, li pe al kont miray. Sa eleksion la, nou fini dir, li pou eklate parski se bann problem dan rasinn ki pa'nn deal with. E nou note osi sa gouvernman pa kapav travay. Sakenn fer pran desizion dan so ti kwin. Pena koordinasion. Sannla li pa kone avion malgas pe vini, lot la li gagn informasion, sannla pa gagn informasion, sannla dir moun koz manti. Me dan ki pei nou ete? Dan ki kouyonad nou ete? Hein? Tiens, sa saga malgas la, nou dir nou pa koz lor la, parski li vinn enn fim komik. Li vinn enn fim, kouma dir, ou kone sa bann fim ki mete dan lasal la, la. Hein? Hein? Dimoun pa anvi gete. Dimoun dir ki sa bon la, sa. Ok? Donk, vwala enn tipe kifer nou pe dir lalians li pa pou dire, e parski so rasinn, li fini fouti. Nou bien trouve tou sa bann nominasion kakafonik, apre 3 mwa, ou tire, ou met dimoun, apre 15 zour, ou dir so tit li bizin demisione. Tousala inn arive dan mem pa enn an. An apenn enn an, sa trin gouvernman la, li pe koumans deraye. Li pe deraye, li pe al kase. Bon, aster, enn fwa ki nou koz tousala, nou, nou ti, depi tre lontan, nou ti dir sa gouvernman la pa pou tini dibout, e li pe ale, nou ti parmi le premie ki dir sa, e nou bien trouve, Express inn dir, cassure évitée de justesse. Mo pa kone kot zistes ti ena ladan, kot inn evite, me parski mo trouve zot inn ale, zot inn asize, apre zot inn sorti, zot inn dir tou korek, met tou anba tapi. Mo pa'nn trouv nanye diskision dan kot misie Ganesh inn dir, be nou fer, nou met sa lor latab, nou diskit sa, nou dir sa bizin sanze, sa nou bizin met koumsa, sa nou bizin fer sa. Non, rien du tout, tou korek, enn ti gran sourir, sakenn inn gard so pos BMW, nou enn bale de BMW laba, pa bizin dir ou, bien kontan. Aster ena bann rimer ki Nagalingum avek Uteem, zot pou rod prepar enn tipe zot lavenir, parski zot santi ki a zot laz, kapav la prosenn fwa pa pou ena soz, zot pa pou eli, pa pou ena lavenir. Donk la, zot pe panse, kitfwa, zot pou kit papa e tifi, e zot pou kit, fer kasir. Me zot, mo panse ki zot pe evalie sa opsion la. Li pa kom dabitid, ki sakenn pou rod sov so lapo dan MMM, parski MMM, li, so elektora, li, e so sitiasion bien frazil, ok? Malgre ki ena 60-0 la, 60-0, li fini fonn bien lontan. Donk, apre, Travayis kapav deroule san sa 17 MMM la, san problem o nivo gouvernmantal. Donk, nou koz sa, me la, nou pou vinn lor enn proze, wi, non, apre to azoute, nou al lor deziem tem la. Nou deziem tem, se nou pe koz lor lanvironnman. La premie, parmi tou bann minis, tou bann dirizan, tou bann seki ou anvi, inn fer enn bilan. Madam Joanna Bérenger. Nou note ki li fer enn bilan antan ke junior minister e li pa'nn fer sa de konser avek so senior, Misie Bhagwan. La ankor, nou trouve stil sa lalians la, se sakenn tir so kote, sakenn tir so kouvertir. Se pa koumsa ki nou avanse. E deza, nou, kan nou pran lanvironnman, nou trouve ki se enn vre kakafoni. Nanye pa'nn fer. Misie Bhagwan, apar li fer de trwa ti intervansion o debi, apre li disparet de la sirkilasion. Nanye pa'nn fer. E si nou kapav ilistre enn de pli gran kiksoz ki madam, betiz ki madam Joanna Bérenger inn dir, li pran li pou Emma Thornberg, li. Me bon, sa tifi la ti inpe pli kouraze, li ti ena bann diskour inpe pli pwisan ki sa kopi Joanna la. Me Joanna ki pe dir? Li dir koumsa, enn pake zafer, bann betiz, nou pa pe perdi letan, madam Joanna Bérenger. Joanna dir, Bérenger dir koumsa, gras a li, apre enn konba de 8 an, laplaz Coconet inn vinn piblik. E sa madam la, me ki siro li bwar sa? Mo dir, madam Joanna Bérenger, mo met ou o defi, vini, vinn diskit avek nou, fer enn fas a fas avek mwa, Sonic e misie Georges Ayan, lor laplaz Coconet, kisannla ti laba, kisannla ti fer miting, kisannla ti fer lamars, tousala lor MBC, hein. Nou, nou pa koz bann koze invante kouma madam Bérenger, hein. Nou, nou ena nou prev, nou ena bann lartik de zourno, nou ena tou nou bann zafer, kot nou, nou partisipe. Se gras a nou ki Pomponette inn vinn laplaz piblik. Me nou pa trouve kot madam Bérenger pe vini, pe dir ou 8 an li inn lite, enn avokat, nou pa'nn trouv li zame, ni dan lakour, ni lor okenn platform ou kwa ki se swa, apar ki zis avan eleksion, li al fer enn ti kour konsantre avek Eko Sovaz, Eko Sid, sipa ki ete. Se tou. Me madam Joanna Bérenger, ou'nn gete dan ki leta Moris ete? Salte partou, malprop partou, taler mo kamarad pou vinn lor bann problem lisien isi, laba. Nanye pa'nn fer. Ler direkter meteo pe dir nou pou odesi lamwayenn. Tanperatir pe monte. Me ki linn fer madam la pou sa? Konbien pie linn monte? Ou pa'nn trouv li plant enn zarb? Omwin pa vinn dan so betiz, dan tou seki li ti ena de move. Me omwin li ti pe plant enn de trwa zarb, li ti pe fer omwin enn aksion. Enn zarb li pa'nn plante, madam Joanna Bérenger. Ki li pe fer pou transpor prop? Ki li pe fer pou ki nou ena bann alimantasion senn? Ki linn fer pou ler pir? Ki linn fer pou polision? Ki linn fer pou nivo lamer pe monte dan sertenn rezion? Nou pou ena bann refizie klimatik, bann dimoun pou bizin kit lakot pou al pli lwin. Ki linn fer sa bann dosie la? Bann dosie la vinn pile enn par enn, nanye pa'nn fer. La, linn fini al enn konferans Laswis, linn al depans kas, linn vini dan vid. La, li dir ou, li bizin al COP 31. Ki li pou al fer dan COP 31, li? Ki li pou al koze laba? Ki li pou al dir? Ki so bilan ki li pou al prezante laba? Non, fransman, sa madam la, mo ena linpresion ki li pa kone, li, ou kone dan ki rev, dan ki sinema li viv, e sirtou li an solo, e sa, se pa enn bonn soz pou lanvironnman. Lanvironnman, li pa merit de minis ki sakenn al dan zot direksion, sakenn tir zot kouvertir. Mo les mo kamarad devlop enn tipe ankor seki madam Bérenger pa'nn fer an term de problem lisien e lezot problem. Bon. E, bon, mo'nn ekout, anfin, ti intervansion madam Joanna Bérenger. Parmi zafer ki li dir, ki gras a bann la ki zot rann Pomponette, laplaz Pomponette piblik. Wi, zot rann laplaz Pomponette piblik. Me zordi, sa laplaz la pa ti vinn piblik, parski se nou, mwa, kamarad Krishna Sao, Georges Ayan, apre ti ena ankor bann kamarad, ki finn amenn enn konba san relas apartir 2017. Nou vini mem, sink bann ane, nou finn vini mem. E nou fer, kouma dir, nou fer bann reynion, nou fer bann meeting, nou fer bann manifestasion. Mo rapel, le novam 2017, ti fer enn manifestasion, nou ti al ziska laplaz, laplaz Pomponette, e laba kan nou ti anvi fer enn ti meeting, lapolis ti anpes nou, lapolis ti anpes nou, tousala. Finalman, lapolis finn les nou koze, fer enn ti meeting laba lor laplaz. Me, e laplaz ti ena kamarad Zak Bizlal e Dave Ramano. E bon, seki mo pe dir lor laplaz Pomponette, se nou, kamarad Sao e Georges Ayan e ankor bann kamarad, finn fer sa konba la. Se nou ki amenn enn vre konba pou ki zordi sa gouvernman la finn rann sa laplaz la piblik. E les mo dir enn zafer. Ena enn Sid Afriken ki ti gagn enn EIA license alepok. Nou bien rapel, an 2000 a 2005, ti ena gouvernman MMM, MSM ti dan gouvernman. Me al fer resers, kisannla ki donn sa madam la EIA license laba pou devlop Port Prenette? Pourkwa Joanna Bérenger bizin al fer so resers, al gete kisannla ki donn sa EIA license la? Donk, premie EIA license, se misie Bhagwan ki done. Apre sa, EIA license, li transfer lor enn lot promoter, apre li transfer lor enn lot promoter, apre li transfer lor dernie promoter la. Kot lerla, nou dir sa, nou rezonnman ti dir sa EIA license la, li defunct dan lamezir ke li pe kouver enn proze ki nepli existe. Wi. Bon, ok. Setadir, seki mo pe dir, madam Joanna Bérenger, napa pran kredi pou enn kiksoz ki ou pa'nn fer ditou, ou pa'nn amenn ditou konba, napa pran kredi lor la. Li enn tre malonet sa, malonete. E nou kapav azoute osi ki madam Joanna Bérenger, si li pe koz bel bel koze koumsa, sa li gagn lor plato, me ki li fer pou ogmant kapasite bann laplaz piblik dan Moris? Nou kone ki bann laplaz piblik, li satire avek Morisien, avek touris, avek tou kalite lisien, tou kalite zafer. Ena enn satirasion konplet, hein, kot dimoun, kouma dir, bwat sardinn dan lamer. Donk, tou sa, ki li fer pou sa? Ki laplaz piblik li proklame, apar enn zafer ki ti deza enn laplaz piblik, me sinpleman ti ena enn proze lor la? La, si li pe rakont ninport kwa, li pa konn dosie. Bon, les mo dir li so, ki li fer, hein, ki bann la finn fer swadizan. Li vini, li dir, li, li dir ki bann la fer National Oil Spill Contingency Plan, bann la pran ki zot fer dan Ile aux Bénitiers, setadir zot pou ouver de lizinn pou bann dese, enn dan lenor, enn dan lesid. Savedir, e bann la pou fer resiklaz bann papie, apre li koz enn tigit de polis de lanvironnman. Me les mo pran le polis de lanvironnman. Polis de lanvironnman, li tom sou minister de lanvironnman. Get zot progre. Li dir ou ki pou noise pollution, setadir, hein, pou noise pollution, ti ena 44 ka e zot fer li vinn 116 ka. Koumadir gran zafer zot fer. Ou kone, kan ou mars lor sime la, ant Moris, ou kone konbien motosiklet finn fer bann kas sistem. Zot fer bann kas sistem, zot kas, li fer tapaz kan li roule. Tapaz, aster. Ou kone dan Moris konbien ka ena dimoun zwe bann bafoul for, veikil pe al lor sime, zot met bafoul for, me tousala li tom lor polis de lanvironnman, e polis de lanvironnman li tom sou minister lanvironnman. Me mo pa trouv okenn aksion pe pran, bien tigit. Ou dir ou pran 116 ka, 116 kontravansion, bel zafer ou vinn rakont dimoun. Hein? Ou pe pran 350, enn minis pran 350 000 roupi, me 116 ka ou finn amene, e lor la, kote lanvironnman. Ena boukou bann problem kote lanvironnman, kote nwizans sonor. Mo pou revinn lor problem lisien, ki lisien zape, tousala, be, li afekte lanvironnman. Me dakor, li kapav dir li pa dan so minister, non, mo pa dakor, parski tou sa ki konsern lanvironnman, bann la bizin pran enn aksion. Zot bizin al gete ki mannyer pou fer ar minis agro ek MCO, zot bizin travay ansam, lame dan lame, parski lor sa problem lanvironnman, tapaz la, nwizans sonor, dan tou so form, zot pa pe abat, zot pa pe amenn okenn solision. Setadir, bann la fail laba, 100 % zot fail. Kouma mo kamarad pe dir, ki konba bann la finn amene kote lanvironnman, kote lamer? Eski nou kone ki laplaz piblik inn diminie boukou? Ankor ki bann laplaz ki bann la ti bizin programe, azoute? Pa pe fer. Lot problem, lanvironnman. Al dan les laba, al dan les. Pou pran Belle Mare, enn ta bann lotel finn aranze. Mwa, mo finn ale de vizu, mo al konstate ki pena sa 30 met, non? Watermark la, pena sa 30 met la. Non, sa watermark 30 met. High watermark. High watermark 30 met. Nou, dan lakes, lakanbiz, nou ti dir bizin ziska 100 met, me vi lasitiasion aktiel, nou, nou pe dir watermark bizin 300 met de laplaz, bizin amann lalwa la, bizin fer enn nouvo regulation. Eski madam Bérenger inn fer kelkeswa regulation, kelkeswa lwa li propoze? Mo krwar li pa konn ekrir lalwa, malgre li enn avoka. Donk, dezieman, seki Madam Bérenger pe ilistre, li ilistre kouma sa gouvernman la fonksione, so stil de management, so stil de zestion, kot sakenn tir dan so kote, pena koordinasion, pena koordinasion Madam Bérenger e bann lezot minister, parski lanvironnman se enn tem, enn minister transversal, se enn problematik transversal. Mo ena linpresion li pa konpran nanye, li pa konn nanye, kouma tou so bann kamarad, 60 kamarad dan sa parlman la, dan sa gouvernman la. Madam Bérenger, li ti bizin amand, kouma mo kamarad pe dir, watermark, hein? Sa se premie zafer ki li ti bizin fer. Me les mo dir Madam Bérenger enn zafer. Pointe Destiny kot so bann fami la, ti pe mont bann bel, bel devlopman. Pointe Destiny, devan kot ena soz bann reynion bann peser, ena enn laplaz piblik la. Mo dir li bien dousman ki tou Moris. Pointe Destiny ena enn laplaz piblik. Pou ou akse laplaz piblik la, ou ena zis enn santie bien tipti pou pase, e mo ena linpresion bann blan ki konstrir zot bungalow, zot anpiet lor la. Enn ti sime pou ou pase, enn santie, lerla kan ou mars dan sa santie la, lerla ou gagn akse plas piblik. E boukou dimoun pa konn sa santie la, enn tipe kouma nou ti montre dan Saint-Géran, dan nou gran konba ki nou ti fer lor privatizasion laplaz, kot la osi, e ena laplaz Saint-Géran, ena laplaz piblik, me ena enn ti santie, dimoun pa remarke, e dimoun pa vini. Isi mem zafer, ena enn ti santie, ou gagn gran laplaz piblik, personn pa vini, e sa laplaz piblik la, kisannla servi sa? Se bann blan ki propriyeter zot bungalow, zot ena pie dan dlo, pa kone sou kel otorite. Ena laplaz piblik la, li bizin proklame, Madam Joanna Bérenger, si ou ena enpe kouraz, ou ena enpe dignite, ou ena enpe lamour prop, proklam sa laplaz piblik, madam. Ou mete o defi. Sa, enn zafer fasil ki ou kapav ogmant kantite laplaz piblik. Al kontrole konbien bann laplaz piblik la ena e ki bann akse ena. Eski ou ena proper access? Hein? E eski bann dimoun pa'nn detourn bann kiksoz la pou ki lezot dimoun pena access? Pena mem enn pano, pena nanye indike laplaz piblik. E pourtan, se enn gro laplaz piblik. Donk, tou sa bann zafer la pa'nn fer, se bann dosie ki pe reste avek plin lapousier, pena nanye pe fer, pena site visit pe fer, zot pe dir ou, zot tap lerin, tap lestoma, zot fer li benitie, me li benitie, zot pe fer statu quo. Zot bizin, zot la, zot mem laverite, sa statu quo ki zot mete, li benitie la, me li benitie pou fini tre, tre vit, parski, okontrer, bizin evit dimoun vini, bizin kontrol kantite dimoun vini, malerezman. Li pa pou kapav, malgre li enn bien piblik, li, mo dir, a labondans, kantite vini, kantite vann serv, kantite fer griyad, kantite fer tou kalite kiksoz laba, malgre ki zot trouv enn laranzman, e ki mank kouraz politik, me malerezman, nanye pa'nn fer. La, zot tir bann lezot ti kamarad, zot met zot kamarad laba, hein? Zot kamarad pou gagn priyorite pou vann siro, pou vann griyad, pou vann et cetera. Bann lezot la ale, kan le gouvernman pou vini, pou ena mem sanboulman, nou fini konpran sa. Donk, sa bann zafer ki li pe fer la, li pe fer bann zafer ki danzere e li pa pe okip bann lezot lil ki nou ena, bann lezot ilo ki nou ena, nonpli pa pe okipe, gete sipa pe respekte, bann bato pe respekte enn sertenn distans. Bato vini, fann lesans, fer seki li anvi la. Se pa enn problem. Eski ant Trou d'Eau Douce e Lil Osef, bizin kone kantite bato ale vini? Hein? Parski biento Lil Osef la, li isi, li pe ale sa. Kan nou al laba, nou pe trouve ki dezie fizikman ki sa pa pe tini larout. Ok? Donk, tou sa bann zafer la pa pe adrese, pa pe fer. Ena bann bato de plezans ki ti kapav fer, non, mwin polian. Mo dir ou, permi bato plezans pe kas rekor dan Moris. Pe kas rekor. Pe done, kouma dir, soz, hein, à qui le veut, hein, pena kontrol, pena nanye. Donk, tou sa bann zafer la, Madam Bérenger pa'nn okipe, pena sifizaman poubel. Al gete dan Port Louis la, si ou bizin sertin zafer, gete si ena problem. Get Port Louis dan ki leta li ete. Bann problem parking, dan Port Louis partou ena loto. Loto parke sovaz, kouma gagne, tro boukou parking. E pa bizin trouv enn solision ladan? Pa bizin limit akse lor Port Louis a 30 met? Pa bizin trouv bann lezot mwayin de transpor intelizan? Pena nanye isi. Hein, pena mem soz, dimoun kapav kit zot loto, pran bann Velolib, nanye pena. Enn landrwa kouma Saint-Denis ena, isi kifer pena? Dan Saint-Denis, li inpe pli rokaye, li inpe pli montagne. Zot inn fer bann mod de transpor intelizan. Madam la, li pa konpran nanye, li pa konn nanye, e li pe pran kas, kouma mo kamarad pe dir, pou nanye, e nou invit li soumet so demision, e ki li al fer lezot kiksoz, e li al rod enn travay pou enn fwa dan so lavi, e li al travay, parski la, li pe touzour, kouma dir, viv sou soz, viv sou seki so papa inn fer, kouma dir, hein, so goodwill pou so papa. Donk, vwala seki nou pe dir lor lanvironnman, nou pou azoute ki, be, nou pou vinn avek bann proze lor lanvironnman biento. Mo kamarad ena enn proze public beach, e mwa, li ena osi sa proze ki li pe dir watermark la, ki li pou vini biento. E vwala, nou pou devlop sa e nou pou met sa lor latab. Koumsa, Madam Bérenger kapav gagn inpe inspirasion. Bon, seki mo ena pou azoute ki bizin ogmant sa high watermark la, hein, so distans. Bizin fer odela de 100 met mintnan, parski lamer pe monte. E mo panse Minister Lanvironnman bizin get sa dosie la. E nou pou bizin sanz lalwa lor bann zafer pa zeometrik, bizin sanze lalwa, sa lalwa la. E kouma nou dir ki ena resofman klimatik, resofman klimatik, la nou pe rant dan lete la. Be si dimoun pe manz dan Port Louis, konbien robine piblik nou ena? Pena, kouma se dan enn pei ou ena la, robine piblik. Si enn dimoun pe transpir, li kapav ouver, li kapav rins li. E konbien pie zot bann finn plante dan, konbien zarb zot pie zot plante dan Port Louis? Pena, ni sa gouvernman la, ni lot gouvernman. E la, nou pou vinn, nou pou rant dan lete, aster nou pe koumans santi sa saler la. Nou pa kone ki pou arive dan novam, desam, dimoun kapav tonbe, parski li dir, hein, meteo li dir ki pou ogmant, saler pou ogmante pou 2, 3 degre la. Hein? Sa, ok. Alor, e ki li fer pou ki bann dimoun kapav afford bann vantilater, bann mwayin pou ki zot kapav viv zot lete trankilman? Bon, aster, mo al dan Les la. Pa nek dan Les, ena boukou plas nou trouve, ena bann lotel finn monte, zot finn kit sa 30 met high watermark la. Me mo ti anvi kone sa Minister Lanvironnman, ki aksion pou pran? Kifer zot pa pran okenn aksion? Akoz zot inn gagn boukou letan? Non, parski lamer pe monte la. Ler ou manz dan laplaz, ou manz dan laplaz Les la. Ou manz enn tigit, ou trouv delo la, ena lotel inn monte, enn ti bout, ou rant dan delo. Be, pena plas pou manze. Lotel fini aroze. Be, mo pa kone mwa. Tousala, li tom kote lanvironnman. Apre, bizin arete bann lotel ki met latab, sez, lor disab, ziska lor laplaz. Hein? Bizin arete ki bann lotel exploit bann ti ilo e pena kontrol lor la. Lotel, touris, pa savedir enn kart blans, bann touris la, mo krwar zot bann Eropeen, ou zot mem bann Indien, mem zot bann Sinwa, ou mem zot bann Sid-Afrikin, zot parfetman konpran ki bizin respekte lanvironnman. Hein? Ou pa kapav met sez, latab, restoran, lor disab ziska dan plaz delo. Nek al gete Flic en Flac, nek pran ou bato, al gete aster la, pou trouve sa bann dezas ki ena la. Hein, dimoun met latab, sez, hein, ziska lor disab, ziska dan pie dan lo, sa nou apel pie dan lo la, sa, hein. Me seki arive, mo panse, sa minister la, sa gouvernman la, zot bizin enn action plan, zot bizin enn plan, action plan, ki zot pou fer, parski lamer pe monte. Hein, lane par lane, lamer pe monte, laplaz pe retresi, me mo panse minister lanvironnman, li bizin vinn avek enn plan ki pou fer. Parski zame, zame zot bizin nanye e laplaz pe diminie. Popilasion, bon, li preske parey, laplaz pe diminie, e mo panse, dan le zour ki vini la, dan lefitir, mo panse, nou ena ase bann lotel, nou ena ase bann lotel, mo panse, ase bann lotel pa bizin, zot, avan enn lotel met so batiman lebor laplaz, bizin dekouraze, parski nou laplaz inn diminie. Osi, bizin ena bann measurement lakalite ler, hein, ki nou pe respire, e osi bizin ena enn kontrol o nivo delo ki nou gagne. Boukou dimoun pena sa larzan pou aste delo an boutey. Donk, bizin ena enn kontrol delo, parski sa delo la, ou al bwar enn ver, la, mo donn ninport ki, ou bwar enn ver, ou fini santi kalker, hein. Donk, tou sa bann eleman la, pa pe adrese, pa pe pran kont, bann larivier, tou bann resours natirel, pa pe okipe, pe les alabandon. Donk, se enn minister lanvironnman, bann minis ki pe les lanvironnman, enn de soz le pli inportan pou enn lil kouma Moris, ki ena bann aksion ki bizin pran. Non pa nek al asize dan bann konferans de pres, bann konferans, bann meeting dan Lerop, COP 21, COP 31, 41, e nanye pa fer. De tout fason, li osi inportan ki lanvironnman, fo pa ki li penaliz bann kot zot pov, bann dimoun ki inpe demini. Nou kone sa gouvernman la, se enn gouvernman ki inn atak sovazman la zistis sosial. Li pe fer bann kiksoz, li pe detrikot tou kiksoz, e li pe viol lazistis sosial dan sa pei la. E nou kone sa gouvernman la, li bizin make sure, minis de lanvironnman, ki kan li pe dir, sipa al aste lalanp, al fer sa, al fer sa, ki li pa afekte bann portmone, bann oba de lesel, hein. Bizin ki, wi, lanvironnman bizin fer, me fo pa ki se bann seki oba de lesel ki port le konsekans, kan bann gran konpagni, bann gran lotel, kouma nou pe dir, pe ena konplet direspe de lanvironnman e pa pe fer zot pey kwa ki se swa pou sa bann antors ki zot pe fer a lanvironnman. Mo pran, mo abitie enn lakour banbou, kan mo pas devan United Basalt, be lapousier siman partou lor mwa. Mo amenn mo lakaz, mo bizin, mo met dan mo masinn, be mo masinn labou, hein? Donk, tou sa bann zafer la pa adrese. Se UBP, li akote enn gran lari, kot zanfan pase, dimoun pase, pena nanye ki'nn fer, tou sa bann fey la ranpli ek labou, labou ranpli avek siman, siman la, sa bann polision la, li ale avek divan, li al polie bann agrikilter ki dan lekwin. Donk, ziska ki al polie ziska Corps de Garde, bann zwazo andemik pe disparet. Donk, tou sa la, enn lese-ale konplet. Kot Madam Joanna Bérenger pa pe protez nou bann flor e faun, li pa pe protez nou bann plant andemik, li pa pe fer nanye. Li asize, li pe bez so kas e li pe explwate, li pena travay, li pena lavenir, li pena diplom ki kapav donn li enn travay, ena bann diplom pa kone kot li'nn gagne, ki pa servi nanye, enn avoka, zame li vinn lakour, zame li defann, zame li defann enn koson, nanye, okenn problematik zistis sosial li'nn adrese, li enn dimoun ki pe viv lor disan bann ti dimoun. Li pe viv kouma so papa inn fer, bann dimoun ki toultan viv lor ledo lezot. Lezot travay, lezot pey tax, lezot pey tou. Zot, zot asize, zot bez kas. Bon, enn dernie mo ti azoute lor lanvironnman ki bien inportan, ki minister de lanvironnman, zot bizin pran enn aksion. Bon, nou bien kone ki nou deza adres sa problem la, dan pestisid ki bann la mete lor legim. Ou nek met dan pestisid, li vinn lor ler sa. E parfwa, ena dimoun respire, gagn problem. E nou trouve dan lepase, konbien fwa bann zanfan lekol, kot ena bann karo kot pe plant bann sa, zot mete bann, sa inn afekte bann zanfan lekol. Tou sa la, li tom dan lanvironnman. Me kot zot plan? Eski samem Rajesh Bhagwan ek so junior minister so travay, National Oil Spill Consent Plan, Ile aux Bénitiers, li, de lizinn ki pou aranze, enn dan lenor, enn dan lesid pou bann, pou sa, aranze, pa ankor aranze, pou aranze. Pou dese. Pa kone kan pou aranze. Ase pe fer resiklaz papie, sa se tou. 116 kontravansion, polis anvironnmantal, se tou. Sa zot bilan. Non, me resiklaz dese, resiklaz papie, tou sa bann zafer la, bizin adrese tre, tre vit. Li pe dir ou, kouma dir, ki li pou fer. Me se pa ki ou pou fer la. Kouma dir, misie Boolell pe koze. Ki li pou fer from, hein, food to farms, pa farm to fork la, hein? Nou ti bizin fini la, ha. Nou ti bizin fini la, pomdamour, sa bann zafer la, pa 3 mwa, life cycle, nou ti bizin fini la, self-sufficient la. Me La Réunion fini fer self-sufficient an 9 mwa, me twa ki to pe fer isi? Me bon, ankor enn fwa, mo kapav dir, minis, sa minis la lanvironnman, ek so junior minis la lanvironnman, mo panse, se pa zot plas la, zot pa, kouma nou dir an angle, zot cup of tea, pou okip sa minister la, parski nou trouv boukou defayans, get kouma zafer nou dir ki pe, zot pa resi fer. Me zot fer bann zafer bien elemanter, me dan enn an, get zot bilan. E kouma mo dir, ena bann problem sosial, kouma bann nwizans sonor dan tout so form, ki bann la pa finn adrese pou lanvironnman, zot pa finn amenn okenn solision, zot pa finn koz nanye, zot pa finn okenn plan, kouma dir, pou lamer, lamer pe retresi. Anfin, enn ta problem ena dan lemoman, zot pa finn fer preske nanye. Mo panse zot, mo panse, pareyman, zot pa finn fer nanye, e nou trouve, nou ti dir, kamarad Solid ki ti pe koz ar mwa yer swar, FCC, se enn katastrof. Me ki pe atann pou tir sa FCC la, pou met enn kiksoz de pli robis, de pli, hein? Sa nou pli tar nou vini enn bout la. Wi, nou pou koz la pli tar. Nou pou koz la pli tar, me zis nou pou donn enn reklam la, ki nou pou vini la tre vit, nou pe atann ankor devlopman dan sa zafer la, e lerla nou pou tir bann konsekans global, e kisannla inn koz manti, kisannla inn dir kisannla, nou pe note tou seki zot pe dir, zot bann kontradiksion, e nou pou revinn lor la tre, tre biento avek prev a lapwi e avek, nou pou pran zot prop diskour, zot bon mem inkoerans, e nou pou vini. E donk, se enn dosie ki merit boukou, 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 parski nou pe travay lor la. Dan ICAC, bribe ti defini inpe pli larz. Dan FCC, bribe inn defini enn tipe pli restriktif. Mo ti panse ki zot pe tir ICAC pou met kiksoz de meyer, ameliore. Zot pe tir ICAC, zot pou met kiksoz ki pli pir. Hein? Al konpran lozik la. Donk, nou pou revinn lor la, nou pou devlope. Pa gagn, pa gagn traka. Donk, konklizion, enn zafer ki mo anvi retourne. Wi, konklizion. Mo anvi retourne demann nominasion madam Ganesh. Pa nominasion, anfin, mo finn officer in charge. Me mo ti pe atann reaksion Premie Minis lor la. E eski kifer pa finn fer enn, kouma apel sa, enn apel dof, pa, pou sa pos la? E parski nou pe trouve ki, kouma dir, non, kifer madam la pa'nn demisione, parey kouma Nabila Juman e Eshan Juman. Wi. Parski sa bann eskiz ki misie Ganesh pe avoye la, li bien bidon e li pret a sourir. E parski nou ki nou pe konstate, e ki bann nominasion, mo pou repet li, e pena okenn sanzman, li parey kouma Lalians Lepep, e parey kouma Lalians Lepep, e ti dir, li enn Lalians Lepep, me selman li pa ti enn Lalians Lepep, li ti enn Lalians pou enn Lalians Fami, ti dir. Lalians Fami e Lalians de Rich. Ah, wi, ok. Bann dimoun ki pros, ki anrisi. Vwala enn tipe nou konferans de pres zordi ki nou res lor enn tem santral, lanvironnman e biensir, nou koz enn tigit politik. Politik, aktialite politik, kasir, et cetera. Donk, si zot ena pa de kestion, nou pou pran. Le dosie de la pansion ki finn koumans ena kelke mwa de sela. Nou konn enn ti evennman, nou kapav dir, la prezantasion de la commission des experts sur la pension, bann pansion, e lapel a konsiltasion. Eski zot pou partisipe o non de la platform, zot pou diskite avek misie Prayal? Se sa, si ou pe dir ou enn komite des experts, apre ou dir ou pou al fer konsiltasion. Donk, dimoun pa pou interese, parski si exper inn fini deside, be, ou ki pou vinn partisipe ladan? Donk, ena enn kontradiksion deza dan sa lapros la, ok? E dezieman, komite dez exper, mo dezole, zot pe defons bann laport ouver, hein. Zot pe dir bann kiksoz ki tou dimoun kone, ki pena nanye nouvote ladan, hein. Me seki nou ti atann dan komision dez exper, ki zot reponn nou lor pansion iniversel. Zot pa pe dir nanye lor la. Ok? Zot finn dir ki zot pou soumet enn rapor au steering committee dan 1 an, 1 an edmi. Wi, wi, dan 1 an, 1 an edmi, be, nou bien kone tousala, se, ou pa bizin 1 an edmi pou kone si pa bizin gard pansion iniversel ou pa. Me, ale, si bizin dan 1 an, 1 an edmi, me sa be 1 an, 1 an edmi ladan 18 mwa la, be, seki ti merit gagne pa pe viktimize. Konpran kouma mo dir la? Demin parlman, si anvi pas enn lalwa dan lavantaz bann minis, depite, dan 2 semenn, zot finn pas sa lalwa la. Vit, vit, zot met bann seans spesial parlman. Ou pou pran 18 mwa pou gete pandan 18 mwa ki arive la. Dimoun la pou ankor, kouma dir, li pa bizin manze, pa bizin bwar. E sirtou, non, li tro la. Se enn sitiasion irzan ki demann enn aksion irzan. Me seki pli etonan, se ki sa komision la, parey kouma komision lor ladrog avek Sam Lauthan, asize pe bez kas pandan 18 mwa. Wi, me kouma nou ti dir, tou bann komision. Si ou pran move zouti, ou pran move reset, ou krwar ou kapav trouv bann solision? Non, parski sa ou pe mete, kouma dir, ou pe, hein, ou pe kalme le jeu. Wi, wi, be non, be komision dexper pou rann rapor dan 18 mwa. Me sa nou kone, sa bann vie langaz politik dinozor la, nou kone, hein, bann zistifikasion bidon. Donk, seki bizin, se ou dir, se kwa enn pansion iniversel e kifer bizin gard li e remet li an aksion. Ok? Parski bann prodwi letie inn monte la, hein, kisannla pou afekte par sa? Donk, vwala. Si ena dot kestion, silvouple? Enn lalwa ki pase, ki konsern zot, se senior attorney, senior counsel. Bon, se enn bonn soz, apre tou sa polemik ki ena dernierman, tou bann... Bon, ba, mwa, pou mwa, pa ti ena okenn irzans. Sorry, pa ti ena okenn irzans, se pa enn problem vital, se pa enn problem ki pe koz problem, se pa inportan. Dayer, bann senior counsel, zot vinn senior counsel, me apre zot rann zot kont, zot pa gagn sifizaman larzan, zot al fer kes kosion, zot al fer lanket, tousala. Donk, li pa servi nanye, anfet. Ok? Donk, sa, se enn pert de tan. Hein, se, kouma dir, vinn fer enn lalwa zis pou kat, sink dimoun. An Angleter, nou trouve ke le proze de lwa lor le deal Maurice, Royaume-Uni, nou konn enn soudain arrêt. Wi, bien sir. Ki sete previzib, sa, ki... Non, me politikman, nou tou kone ki Lasanble Nasional, de mem ke dan le Parti Travayis, ena enn gran kouran konservater. Donk, nou tou ti kone, bann Angle, par definision, zot konservater. A okenn moman, nou ti panse, si nou bann dimoun realis, ki zot pou donn sa deal Chagos la. Nou ti bien kone ki politikman, letan zot pou diskit sa dan parlman, zot pou bizin backpedal. Vwala seki zot fer. Zot met dan frigo an atandan. Pa kone kan sa pou debloke. Vwala. Donk, si ena dot kestion ankor? Non, si ena pa dot kestion, nou terminn sa konferans de pres la. Nou invit zot a enn konferans de pres ki nou pou fer tre prosennman, lor FCC, et cetera. E pou 2026, nou fini anons zot, nou an preparasion pou lans nou parti politik qui se fera aux alentours de 21 janvier. On va lancer la parti politik parski nou pe realize ki ena enn lespas, ena enn gap, ena enn problem, dan lamezir ki bann parti extra-parlimanter pa pe fer zot travay. Donk, nou oblize mont o kreno e vinn pran baton di pelerin. Bon, ena enn gap, wi. Gap la, ena pa, non. E bann parti tradisionel. E apre, bann parti extra-parlimanter. Wi, zot pe fer bann komanter, me zot pa pe adres bann problem ki le sitwayin, li pe fer fas toulezour de so lavi. Kan mo dir problem, se pa neseserman problem larzan, hein. Se pa neseserman problem ki pena ase manze lor latab, non. Tout sort de problem, get dan lanvironnman mem, bann problem nou finn etale. Setadir, kifer, e bann la pa pe, zot pe adres bann problem ki bizin adrese. Parski si zordi ou malad, zordi ou malad, enn zour ou malad zordi, ou pa kapav demann medsinn dan 10 an, dan 5 an, ou gagn letan mor li. Ou bizin adres problem la toutswit, amenn so solision. E lor la ki boukou bann parti politik extra-parliamanter pa pe adrese. Pou mwa, se sa levid. Bon, voilà, nou va terminn sa konferans de pres la sur ce mot de mon ami Main Sonic. Nou donn randevou a la prosenn. Mersi, ami internaut. Mersi zot.